Janice, happy birthday. Dali, sige. Kantaan po, happy birthday To you. Dali. Happy birthday to you. Lakas! Happy birthday Ganun. to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Lakas! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday kay Jenny. Mami, Meron pa yan, meron pa. Mami. Oh, dali, sige pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Tingin! Happy birthday to you. Lakasan mo. Lakas! Oh, lakas. Kukunin ko yung tayo ko. Sakto yung... Sumama yung mamaya sa internet. Internet lang. Sakto yan eh. Siya, dali! Happy birthday Lakas! to you. Lakas! Birthday Muna, hindi ka makita. to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. 3 in 1 plus 1. Yes, one. Dali, dali. 3 in 1 plus 1. One. Kita alawan. Ayoko na. Dali, meron pa to. Stop mo na. Sabi mo, tawad yung isang ano mo, lagyan ng... Lagyan ng isang tadyang. Kanta ka. Huwag yan man USB. Lakasan mo. Happy birthday tayo! Tayo. Happy birthday! Tita Jenny. Ah! Jenny. Jenny! Kamusta Kamusta na? Okay ka lang ba? Okay ka lang. Okay ka lang? Kasi, beautiful. I wish you. I love you. I love you. Tama. I love you. Ingat ka. Ingat ka. Salubong ko. Salubo ko. Oh, sino? Ayun. Sabi ni mama. Mwah. Love you. Mwah. Mami, nasaan? Ayun pa. Dali, walang tao. Wala ka dun eh. Dali na. Tingnan ko. Paano? Ate, tingnan ko muna. Yan USB yan eh. Ayan o. Tingnan ko muna. Ayan na nga o. Sige naman o. Pati nga. O ayun o. Ikaw naman. Ikaw. Happy birthday O project ka. Project. Awa. Hi. Maganda nga yung ganda. Mami, nasaan? Kamay mo. Wala. Si Aira. Si Aira. Aira. Stop mo na. Stop mo na. Tingnan natin. Stop mo na. Mabilis na o. Ayaw mo na. Ay, ikutin mo yung payang. Ikat. Ganito. Dali, kuha ka ng pagkuha ka kay Sinta, kay Maka. Ah. Ikutin mo yung Yan. payong. Ikaw, Dapat dito. Dennis. Sabi mo, dali. Marap ka dito kay Mami. Ella, Ella. Dali. Hindi kita yung payong. Laki na ako. Laki na ako. Wala na ako. Lalo na kami. Ano kami? Ay, oo, dalaga na nga kayo. Oh, may boyfriend na ako. May boyfriend na. Boyfriend ako. Sino yung boyfriend mo? Dali na yan. Ilan tayong dalawa? Ayaw mo na? Ayoko na. Ayaw na. Stop na. Stop!